Forstjóri Landspítalann segist vera slegin yfir því skilningsleysi sem hann segist hafa mætt af hálfu forystu fjárlaganefndar Alþingis. Sem nánast saki stjórnendur spítalans að vera með stöðugt væl. Formaður nefndarinnar segir hann alltaf verða fyrir miklum þrýstingi við gerð fjárlaga en hún láti ekki undan andlegu ofbeldi. Heimir Már. Að gera sér allir grein fyrir því að rekstur Landspítalans dýr til að mynda fara 50 milljarðar til spítalans samkvæmt fjárlögum næsta árs. Stjórnendur spítalans telja sig enga síður þurfa meira og hafa lagt fram óskir það til fjárlaganefndar. Forstjóri spítalans telur að 2,5 til 3 milljarða vanti til viðbótar á næsta ári. Hann undrast framkomi formans og varaformans fjárlaganefndar á síðasta fundi með nefndinni á föstudag. Já, viðhorf forystu fjárlaganefndar olli mér vonbrigðum, það er rétt. Og það kannski fyrst og reynst vegna þess að þarna rann upp fyrir mig það að þau telja að mjög mikið fé hafi verið sett til spítalans nú síðustu tvö árin. En við séum botnlaust gímald sem séum bara væla alltaf meira og það er alls ekki svo. Núverandi ríkisstjórn hafi bætt í framlög til spítalans en hins vegar hafi verið vanáætlað til hans í áratugi og það taki tíma að leiðrétta það til að ná yfirlýstu markmiðum stjórnvalda að útgjöld til heilbrigðismála nái meðaltali Norðurlandanna. Framlög til rekstrar og viðhalds hafi lengi verið vanreiknuð og vandinn orðinn mikill. Hins vegar er það vandinn kannski fyrst og fremst sá að álagið er að aukast á okkur ár frá ári það sem við metum upp á 1,7% sem er nærri milljarður króna. En það er ekki gert ráð fyrir því, ólíkt því sem hjá sjúkratryggingum, þar sem tryggingaflokkar fá ákveðna uppbreytun á hverju ári, vegna breytingar á álagi og aldurssamsetningu þjóðarinnar. Formaður fjárlaganefndar segist ekki ætla munnhöggvast við Pál, hann sé góður maður sem vinni störf sína af alúð. Enginn hafi hins vegar meiri skilning á þörfum heilbrigðiskerfisins og núverandi stjórnarmeirihluti. Það er þessi árstími, við skulum athuga það að hérna, það er verið að sækja að okkur í öllum áttum, en við látum ekki svona andlegt ofbeldi neitt ná til okkar því að það er náttúrulega verið að leggja okkur gríðarlega pressu, kenna forystu fjárlaganefndar það að spítalinn fá ekki nægilega mikið fé, en það er náttúrulega fyrst og fremst eins og hann veit best sjálfur samninga viðræðu milli spítalans og heilbrigðisráðherra sem að ákvarða töluninni í fjárlögin. Þannig að þetta er, ég erfi þetta ekki við hann. Verið sé að auka framlög til S-merktra lyfja, viðhalds og vegna kjarasamninga. Fjárlaganefnd skilar nefndarálitum sínum á miðvikudag. En við reiknum ekki með því að það fari meira fé í fjárlagaliðin sem að Landspítalinn stendur fyrir.